kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Kazandʋ pɩsaŋ. Kazandʋ ñɔtʋ. Nakaɖo yabɩ pɩsaŋ kɩfaŋ. Nna atɩnɩ pɩsaŋ ne? Ña mayaba, kɔɔ ŋtɔɔlɩ nɛ mana. Naka taa leleŋ kɔŋgɔ. Ɛhɔzɩ e-toko lɛɛlɛɛ. Ɛkpaɣ pɩsaŋ kɩfaŋ nɛ ɛtɔɔlɩ. Pɩlakɩ-ɩ hʋla hʋla. Ɛcɔŋnɩ ɛ-tɩ ñɩnʋʋ taa, etiyi-i kpa. Nna ntaayabɩ-m naataŋgbala. Cee ɖiiwolo kɩyakʋ taa nɛ ŋmaɣzɩ ñe-liu ñɩna. Kɛtɛ yɔ? Meheyi ɛzɩmɩyɛ se puwiye lɛ ɛɛlʋŋ ñɔsɩ. Naka ɖaŋ kazandʋ kɩyakʋ kpam. Pʋwɛɛ se kɩɩtalɩɣ lɔŋ yɔ. Mayo, Kabɩtɔ Maya Difɔp, Kalɩyʋ, Atsatʋ, Hodabalʋ. Reprenons le texte pour mieux comprendre. Kazandʋ pɩsaŋ, les pagnes de la fête. Kazandʋ ñɔtʋ, les fêtes sont proches. Nakaɖo yabɩ pɩsaŋ kɩfaŋ. La mère de Naka l'a payé des nouveaux pagnes. Pɩsaŋ, c'est le pluriel de pɩsaʋ. Pɩsaʋ, c'est le pagne. Pɩsaŋ, c'est les pagnes. Nna, atɩnɩ pɩsaŋ ne? Nna, c'est un nom kabyè. C'est comme en français quand on dit maman ou bien quand d'autres disent tata. Voilà, en kabyè, tu peux appeler ta maman Nna. Et elle peut, c'est Naka qui pose la question à Nna. Atɩnɩ pɩsaŋ ne? C'est à qui les pagnes? Maintenant, la maman répond, Nya mayaba. C'est toi j'ai payé. Nya mayaba, c'est toi j'ai payé. Kɔɔ ŋtɔɔlɩ nɛ mana. Viens porter, je vais voir. Naka dan leleŋ kɔŋgɔ. Naka est très contente. Ɛhɔzɩ e-toko lɛɛlɛ. Toko, c'est l'habit. Ɛhɔzɩ e-toko lɛɛlɛ. Elle a enlevé rapidement son habit. Ɛkpaɣ pɩsaŋ kɩfaŋ nɛ ɛtɔɔlɩ. Elle a pris les nouveaux pagnes pour porter. Pɩlakɩ-ɩ hʋla hʋla. Elle est très contente, elle est excitée. Ɛcɔŋnɩ ɛ-tɩ ñɩnʋʋ taa, etiyi ɛkpa. Elle se regarde dans le miroir. Ñɩnʋʋ, c'est le miroir. Ñɩnʋʋ, c'est le miroir. C'est bon? Nna, nteyabɩ-m naataŋgbala. Nna, tu ne m'as pas acheté les tapettes ou bien les chaussures. Naataŋgbala, c'est les chaussures. C'est bon? Chaussures en général. Voilà. Cee lɛ, ɖiiwolo kɩyakʋ taa nɛ ŋmaɣzɩ ñe-liu ñɩna. Demain, nous allons aller au marché et toi-même, tu vas mesurer les tapettes que tu veux ou bien les chaussures que toi-même tu désires. Kɛtɛ yɔ? Et le fouloir. Meheyi ɛzɩmɩyɛ se puwiye lɛ ɛkɛ-lʋŋ ñɔsɩ. J'ai informé à Esmie que le jour-là, il va te tresser. Naka ɖaŋ kazandʋ kɩyakʋ kpam. Naka attend le jour de la fête tout près. Elle attend ça avec patience. Pʋwɛɛ se kɩtalɩɣ lɔŋ yɔ. On dirait comme le jour-là n'arrive pas vite. Katsa na katsa ɛsʋʋ ewili ɛ-pɩsaŋ. Un instant après, elle rentre pour vérifier ses pagnes. Ɛna ɛ-maya nɛmɛ lɛ. Nɛmɛ, c'est un nom. Maya, c'est ami. Ɛna ɛ-maya nɛmɛ lɛ. Lorsqu'elle a vu son ami Nɛmɛ, ɛkɛdɩ ɛ-pɩsaŋ tɔm. Elle la raconte l'histoire de ses pagnes. Genre les nouveaux pagnes payés. Voilà. Mondo yabam kazande besang. Ma maman m'a acheté les pagnes de la fête. Elle t'aime vraiment ça, hein? Eh, oui. Et dis lorsqu'elle m'envoie, je ne fais pas la paresse. Je vais facilement. Vous voyez, Fendu, c'est la paresse. Malake, Fendu. Je ne fais pas la paresse. Mowoki Kelo, je vais facilement. Podom se, pia les. On a dit que l'enfant qu'on envoie, c'est lui qui mange la bête du plus avare. Vous voyez, l'edo, c'est quelqu'un qui est tellement avare. Penela, c'est une bête, un animal, ou bien ici, c'est pour symboliser le don que la personne va te faire. Voilà. Donc, l'enfant qui n'est pas paresseux, c'est lui qui peut bénéficier quelque chose de celui qui est très avare. Comme auteur, nous voyons les écrivains Kabier Difop. Kabetom Maya Difop. Nous allons répondre à quelques questions pour mieux comprendre le texte. La première question. Naka ro yabiwe. Naka ro yabiwe. Qu'est-ce que la maman de Naka l'a payé? Qu'est-ce qu'on a payé à Naka? Qu'est-ce que la maman de Naka a payé à Naka? Naka ro yabiwe. Naka ro yabiwe. Le texte nous dit Naka ro yabe besankefang. Naka ro yabe besankefang. Deuxième question. Ebeyo eyabe. Pourquoi on l'a acheté? Ebeyo eyabe. Pourquoi on l'a acheté? Donne déjà la réponse. Ebeyo eyabe. Le texte nous dit quoi? Pourquoi on a acheté de nouveaux pagnes à Naka? Le texte nous dit Kazandu Nyonto. C'est parce que les fêtes sont proches. C'est bon? Voilà. Nous allons reprendre une lecture brève du texte et nous allons avancer. Kazandu besang. Kazandu Nyonto. Nakaru yabe besang kefang. Na atene besang ni. Nyama yaba. Kondol ne mana. Naka dan lele nkongongo. Ehosi edoko lele. Ekpa besang kefang ne. Etole. Blaki hula hula. Echong ne ede nyinoda. Eti ekpa. Na ndi ya mna tengbala. Jele tiwolo ke yakudane. Mmazi nyam nyelu nyina. Kedeke yo. Mehei ezemisi puyele egulung nyosi. Nakaran kazanda ke yakukpam. Puwesi ke talo longnyo. Kacha na kacha esu ewili ebesang. Ena emaya nemele. Ekete ebesang tom. Mundo yabam kazanda besang. Eso lonyondo mpeng leyo. Eh, eti mala ka fendu. Muki kelo. Potom se pia kitia tokene le tokene. Mayo. Kabe tom maya difop.